Jomel bersama Perdi ya. Ini adalah teman setia saya di sini dalam Kota Lapau. Kini ko tema kito Perang Dunia Katigo. Apo menurut Perdi, iyo kan terjadi Perang Dunia Katigo, Pak, kan? Bisa jadi, Pak. Bisa jadi. Ya. Menurut Perdi, negara mano, Pak, nan kan perang tu? Kalau ado ampek, Palestina, Pak. Palestina jo Israel lah, ya, perangnyo. Ya. Iyo tu lah perang Tori ni. Ya, perang Tori. Ya. Tak berhenti-henti ya. Apo beda urang Palestina Israel ni? Beda ya. Hah? Apo beda lah? Jangguiknyo panjang. Oh, iyo. Jangguik panjang dak? Tu, iyo, si tumiknyo bakasilen dak? Iyo. Iyo, iyo gitu. Urang Palestina ni mato godang lah. Iyo. Kalau ambo kenek matonyo. Tidak, kan urang Malaysia. Iyo. Kan beda tu daripada. Mano, Pak, nan monang perang Palestina jo Israel daripada itu? Nah, mano nan monang? Apo yang Pak Palestina? Palestina maju-maju, canggih lah. Iyo, iyo. Kalau senjato apo, Pak, nan ka dipakai tu, eh? Senjatonyo. Ya. Geren. Geren. Ya. Banyak senjatonyo, Pak. Tembak, tembak jahat. Tembak jahat, ya. Ya. Tempur lah, dore. Ya. Kalau dapek bini dek tadi, no, urang Palestina lo, kok tadi suak pai Palestina lo. Tolok urang kene, Pak. Kalau dek Pak tu ndak lo tolok urang Palestina tu dah tadi. Siap mati tu lo. Palestina kan, mano tuju dek tadi, babini jo urang Cino atau jo urang Arab atau jo urang Jepang? Hah? Mano tuju bini dek tadi, urang Cino, urang Arab atau urang Jepang? Dia lah urang Cino, Pak. Kalau urang Cino tadi harus pandai tu, lisin fau. Kalau urang Cino tu lisin fau. Model ni. Nah, kan model tu dah carito kan. Iyo. Perdi, ambo jo Perdi. Kabanyo nak Perdi. Amerika kan perang jo Cino. Amerika kan perang jo Cino dak? Iyo. Tu Cino ko baru mano kawan negara ni tadi tu. Cino deh. Yo, nan kawan mano Cino kan. Nyo kan dikeroyok Cino ko di Amerika, Inggris, Indonesia, ya kan? Tu mano lai ka monang dak Cino lawan jo Indonesia tu? Cino awak kan tu, Sak. Iyo. Ang tu Cino tu, eh. Iyo. Iyo, iyo. Berarti keturunan Cino, ya? Iyo. Iyo. Bo keturunan Cino lo. Oke. Ayo, lah, iyo. Katiko Perdi mantau dulu di Jakarta, lai pernah basuo jo cewek Cino? Cewek Cino, ndak. Ndak. Cubolah, cubolah. Hah? Ini adalah rokok dari Amerika, Marlboro namanya. Kalau di Indonesia namanya Marlboros nih. Tambakonyo yo agak kasek-kasek itulah kan. Balai balinyo murah. Oh, sudah, gua 5.000 balinyo. Iko tak lapau bapak, kata tu matang dari bali lah. Kalau tak matang, bulan. Datuak apo namonyo tu, Pak? Datuak, nama Datuak Tabuang, iyo. Monjang? Hah? Monjang Sabi Gawang. Boma di apo? Datuak Gawang, Boma di atas. Yo, gua. Iyo, Boma di Bungulu Kota. Oh, Bungulu Kota. Ya. Datuak Tabuang bawa Bujang Uma di Guguak, Bungulu Kota. Montak Sabi Gawang. Monjang Sabi Bangka. Monjang Sabi Bangka. Nah, itu. Itu nan Datuak Tabuang ni. Itu maksud Datuak Tabuang nan nak. Lihat kan? Nah, itu ah. Tu nan kecek. Tu nan kecek dulu, ya. Tu kecek dulu. Tu nanti Datuak Tabuang ni. Ayo, tu pandai carito. Datuak Tabuang. Oke, dalam baliak dan jangan lupa di-subscribe. Oke. Ya, subscribe. Hah? Api itu. Simpan apa deh? Simpan lah. Simpan dulu. Simpan ni.